Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, iyyaw ass-agi ad d-nxedmet lbaṭaṭa-agi s tmellalin s lefrumaj. Xedmeɣ-tt-id kan akkagini, tentiɣ la chance-inu, ad teffeɣ-d akkagini. Dagi acu xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ lbaṭaṭa, ad sqecreɣ-tt akk, gezmeɣ-tt akk d tamecṭuḥt. Mi tt-gezmeɣ akk akkagi d tamecṭuḥt, ǧǧiɣ-tt daxel n waman ciṭuḥ. Xedmeɣ-as taɣenǧawt n le vinaigre. Après mi tt-suddmeɣ, xedmeɣ ciṭ n lmelḥ, rriɣ-tt ad teqlu. Dagini ddmeɣ-d snat tebṣelin, dagini ɛla ḥsab-nwen, yal yiwen ad s-ixdem ayen iḥemmel n lebṣel. Rriɣ-tt teqla bien. Dagi teqla-d lbaṭaṭa-nni, ṭṭfeɣ-d lebṣel-nni, rniɣ-as-t, xedmeɣ-as lmeɛdnus, lmelḥ, ifelfel aberkan, dagi ṭṭfeɣ timellalin, dagi timellalin xedmet ayen tebɣam. Dagi nekki yeɛni ddmeɣ-d xemsa. Mélangit-tt akk akkagini, ṭṭfet-d timeqlit-nwen, zwaret-as ciṭuḥ di lbaṭaṭa-nni irkelli, mélangin akkenni. Après ṭṭfem-d lefrumaj, ddmeɣ-d lefrumaj, rniɣ-as, rniɣ-t, xedmeɣ-t di tlemmast, rniɣ-d, ǧǧiɣ yuɣ lḥal nnefs kan i xedmeɣ ukessar n lbaṭaṭa-nni. Aluɣ-as-t-nni, rniɣ-as-t yakk sufella, ceɛleɣ-as i tmeqlit-nni, tewwa-d lǧiha n wadda, après qelbeɣ-tt-id, qelbeɣ-tt-id, bien sûr, tewwa-d lǧiha sufella. C'est juste dagini kan ḥadret, sneqset-as mliḥ i lgaz-nwen, bac akkenni anda awen-d-teww yakk si daxel, ad yefsi lefrumaj, ad wwent tmellalin-nni, walit-tt amek i d-teffeɣ. Ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. C'est juste ad nbeddel kan akked unebdu-yagi akked lḥamu. Ad nbeddel, ad nbeddel. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit, ncallah. Taḥadda ḥennu fell-awen.